Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 3 tarík, 5 mac, 2025-ot Arakan Daily News or torfóttun onorá beggúnoré estekbal goromor. Arakan Daily News or torfóttun aijja Mondur uttoror hóbor, goronor bútoror hóbor loiyóre tuáñrar muúntu házir óiyum. Toi terrorist Mog bagi ibáye Ruáingga ókkolóre bicí mojburan gorí félar ARSAr bazati di. Toi zere ARSA nái, hére zaiyóre ARSAre tuagói. ARSA asé ek zagat, ítara tuagói ar zagat. Toi yáni buzá zadde ítara ARSAre tuade no, ítara ARSAre dhoora. Ítarar moksód óiye dé Ruáingga ókkolóre decór bútottun niyalai di félaibolla. Ítarar main moksód óiye dé Ruáingga ókkolóre duk di di, ocánti di di, zalai furai, zulúm gorí gorí Ruáingga iín decór mazé tái no fari Bangladecór zominor mazé faraibólla buliyóre ítara Ruáingga ókkolóre mojburan gorédde. Aiyó, aññí tuáñrare hóbor hoói. Ruáingga ókkolóre Mondur uttore terrorist Mog bagir dhái iíne keén keén gorér hoódde hóbor iín aññí tuáñrare hoói. Mondur uttore Buracídda fara, Mondur uttoror Buracídda fara, ziyánor nam Bormá hotár mazé Uceica, fara yíanottún Ruáingga ókkolóre dóriyóre nigiyói dé hóbor. Terrorist Mog bagir dháiye Mei macór 2 taríkka Mondur uttore Uceica buli hoóde Buracídda fara Ruáingga farar bútore goliyóre Ruáingga ókkolóre thani thani zobordossí goríyóre farar bútottun niyalai thára roidor mazé, bilor mazé tíya garaijje faijja thíyare. Tíya garai bilor mazé boó garaijje faijja thíyare. Boó garai riyóre manúiccúnoré honó hána háito nodé, honó faní háito nodé, kessú háito nodé. Hána faní bon, manúiccúnoré galali gorér. Tuáñra ére kiyólla ARSAre goilto diyó, ARSA tuáñra farar mazé kiyólla raikkó? Hén hoiyóre manúic ókkolóre bicí zobordossé galali ókkol goijjé. Toi baade kessú kessú manúic ókkolóre keén gorér, lati gúca hát tulér. Kessú kessú manúic ókkolóre lati mari, gúca mari, guli loi gutá mari mari zulúm ottisar ókkol gorér. Zere ARSA nái, hére zaiyóre ARSAre tuar. ARSAr bahana diyóre faijjare decóttun niyalai dibolla kucíc gorér. Iín óiye dé terrorist Mog bagir bahaduri, terrorist Mog bagir bahaduri. Ze bahaduri ARSAr muúntu solai no fare, hé bahaduri pablikor muúntu zaiyóre solagói. Mog bagi híine Ruáingga iínoré fara bútottun niyalaiyóre beinna añctho óbadot tulóti háñzinna foijjonto bilor mazé boó garaijje. Goromor mazé manúic iín kessú faníyo hái no farer, kessú loriyó no farer. Mara dóra gorér aró, goli goliyóre tarár mone hoó dé hén hén. Zaré mone hoó taré gúca mari fare ítara. Ede honíki matiye nái. Zaré mone hoó taré zaiyóre galali gorí fare, gúca mari fare, guli loi gutá mari fare. Ére honó insáf hodin nái. Endilla gorí Ruáingga iín keéngorí tákibo? Iínoré decór bútottun niyolibolla mojburan gorí féladde, mojburan. Toi ítarare eçé boó garai eri, ítara uçé góror bútore goliyóre cek gorér. Duar dara báñgi félar. Góror bútore saman asé dé yían, zattú ziyán gom lage yían lutfat gorér. Ére yían ekkán fara. Ére bútore boóut dilla cis ókkol asé. Boóut dilla kimoti cis ókkol asé, cúna asé, cáñdi asé. Iín tará bóri féle. Toi baade zattú ziyán ziyán gom lage yían loi baade kessú kessú gór ókkolóre furaiyé di félaiyé. Zaibar cót, hére bútottun zaibar cót boóut góror manúic ókkol dóriyóre gereftar goríyóre nigiyé goi. Buzón né báiyain ókkol? Iín Mog bagir bahaduri zana modde, Mog bagir bahaduri. Zere ARSA nái, hére zaiyóre ARSAre tuwa. ARSA asé dé zagar mazé tará no za. ARSA asé dé zagar mazé tará gile, ARSAttú tará mara há. Yíanolla buli ARSA asé dé zagar mazé ítara no za. ARSA ye dé ítarare bála gorí juab de. Yar age boóut bar ARSA asé zagar mazé tai zaiyóre tará ARSAre talac gorí gorí goríyóre, Mog bagir manúic ókkol dóra háil de híinoré súraibolla kucíc goijjé. Ulda tará dhaái eggúa zaiyóre 20-45 zon mori aái zagói. Yar age Mog bagir dhaái ókkol boóut zon ARSAr átor mazé dóra háiye, ítarare Mog bagiye ar moto súraibolla bóliyóre ARSA asé dé zagar mazé zaiyóre ítara larái ókkol goijjé. Ulda tók de uitarare súraibo giyé dé héntun 10-20 zon, 30 zon, 40 zon mori aái zagói. Héen hoilé ítara yala ót gorí félaiyé yían. ARSA asé de zagar mazé ítara zaite bicí dhoora. ARSA farar dháke aiccé en bóli ítara bicí dhoora hala. ARSA loi larái goitté ítara dhoora. Ótolla farar mazé asé de Ruáingga ókkolóre mojburan gorí féledde ARSAr kena hín faijjar uore uddár goré de ítara. Ítarattú yián rasta yián bade ar kessú nái. Toi areggúa hóbor, ibá yó de Mondhúr hóbor. Mondhú de hoói faro tuáñra, Mondhúttu amúra Arkanor mazé, Mondhúttu amúra torki óiye, bodhar loi foijjé. Añárar macállah Ruáingga ókkol boóut torki ókkol asé. Toi bicí cúndor cúndor Ruáingga ókkole bicí cúndor cúndor gór ókkol baindé de asé. Toi yala gór híinoré Mog bagiye gollot báhana diyére noóiya elzam ókkol lagaiyére militeri loiyére fúfong goijjé buli hoiyére gór híinoré Mog bagiye bon gorí félaiyé, tala mari félaiyé yar age. Mondhúr toónot asé, Mondhúr uttorot asé, Mondhúr edhákuttú odhákuttú hañsé hañccá héndilla boóut gór ókkol Mog bagiye, házar házar gór ókkol. Kessú kessú gór ókkol tará loiyóre estemal gorér, ar kessú kessú gór ókkolóre tará aijjó foijjonto bon gorí raikké. Tala mari félaiyé. Sainbord lagai diyé, gór iín añára sín gorí félaiyé, iínor mazé tuáñra goli nofaribá, iín tuáñrar gór noó, iín añárar gór, héen hoiyóre sainbord di félaiyé. Toi ítara gollot elzam hondilla lagaiyé héen hoilé, Mondhúr uttorer manúic iíne, Mondhúr manúic iíne militeri loiyóre sáñti diyé héen hoiyóre elzam lagaiyóre góroré bon gorí rakí diyé dé. Gór híinor, hé gór híinottún terrorist Mog bagiye order diyé dé, terrorist Mog bagir manúic ókkole, militeri ókkole order di baade mal ókkol, ziín ziín cúndor cúndor mal ókkol asé, iínoré ítara ar tái nofaredde. Cúndor cúndor mal, honódin gom mal ítara suké deikké né Moge? Gom sis deikké né? Góror bútottún mal ókkol eñçai eñçaiyóre yala loizargói. Mondhúr sair malor uzu loizargói. Ma ítara dhái eggúa di feraiyé, dhái di feraiyóre góror bútottún cúndor doroza ekkán asé, yían loizargói. Firis asé, aismali asé, góror bútore boóut dilla ekkán góror mazé tucók asé, falong asé, iín manúic tuangor manúic, ítarattú boóut dilla kimoti sis ókkol asé. Iín beggúnoré kuñsai eñçai eñçaiyóre Mondhúr sair malor uzu loizargói, loizaiyóre ítara óit fare tará estemal goríbolla loizargói diri. Noóile iín keén goríbo? Dami únka loizargói. Hósta únka nonizar. Sóiya kiyór lalos? E Mog bagi ibáttu kiyór lalos? Ruáinggar ekkán hani fárar uore lalos Mog bagi ibáttun. Buzón né bazi ól? Mondhúr mazé Ruáinggar fañsaimma ókkolóre, Ruáinggar properties ókkolóre zendilla gorí eñçaiyóre Mondhúr uttore loizargói. Goto hailla Me macór 2 tarikká endilla eñçaiyóre loizargói de hóbor faa giyé. Toi besara ókkol zetarár gór ókkol héçe fori giyói, taráttu hondilla lagibó? Tará hoódde, háire, añára horé zaitam? Añárattún gór gunó loi félaiyé, añárar manúic gunó mari féladde asé, añáráre zulúm gorér, añára ar keén goittám, añára horé zaitam, añára tákiyum horé, añára háiyum ki, loiyum ki, añára hoikká zaitam? Tarár ferecani zahér gorér. Ar taráttun arjen modot ókkol lagedde yían zanar. Mog bagi ibár moksód bicí hóraf. E Rakhine Accempa terrorist Mog bagi ibár erada bicí hóraf. Ibá bicí hotornak. Ibáye Ruáinggare honó eddá kottú noddo, cánti faitó nodibó. Ruáingga pablikore target goríyore, bekosóri Ruáingga, bekosóri Ruáingga pablikore target goríyore, farattún neeliyore zaiyore Arkán decór mazé zaibolla buliyore Moge iín gorédde. Mondhúre háli gorí, túra gorí Ruáingga ókkol asé dé. Mondhúr mazé túra gorí Ruáingga ókkol asé dé. Bekosúr Ruáingga ókkolóre target goijjé dé Mog bagiye. Komzur gorí féler, mojburan gorí féler. Honó eddá kottú cánti faitó noder. Itarár moksúd ede Ruáingga asé dé iín, ere notók, Ruáingga iín decóttu neeli, Arkán decót zoggói, Bangladecór mazé zoggói, zailé goi zaga yían háli ói zaibói goi, añára beggúlun Moge, Mogor dec banai feli faiccúm. Ítara yían erada goijjé dé. Ítara ARSA tuadde no. ARSA zeçé asé, héçe zaiyóre ARSA tua foribó. ARSA asé dé héçe zaiyóre ARSAre no tua, ARSA nái dé zagar mazé ARSAre zaiyóre tua goi. Yían ekkán ARSA tua né hono? No. Ibá pablik ókkolore mojburan goríyore decóttu neelai dedde. ARSAre Mog bagiye bicí dhoora. Ótolla ARSAr fisali Mog bagi no za. Ótolla ARSA ibá sára Mog bagire tokkor di fare dé, ar honó uggwá Ruáingar bútore jomaat nái dé ótolla. ARSAre saport gora honíkka eri no diba. ARSAre saport gora honíkka eri no diba. Acá gorír beggúne buzí faijjó. Toi Mog inor erada hóraf. Mog inore maribólla ARSA lage dé. ARSAre beggúne saport goríba, ARSAr sáñte tákiba. Incáalla Arkanore ARSA loi, añára loi fúañti azad goijjúm.